Мы сегодня подали две заявки на проведение мирного митинга в городе Уральске в двух разных местах. Оба места разрешенные, которые сам акимат когда-то указал как места для проведения митингов. И цель нашего митинга, задача какая? Это мы все глубоко возмущены теми ограничениями и теми условиями, на которых Макса Бакаева выпустили из тюрьмы. То есть помимо того, что мало того, что он был осужден и отсидел 5 лет незаконно, так еще на него накладывают ограничения, которые ни в рамках закона, ни в рамках морали, ни в здравого смысла. И мы считаем, что к этой проблеме нужно привлекать внимание общественности. Не должно быть в нормальном правовом государстве, каким себя называет Казахстан, в таком государстве не должны быть таких вещей, не должно быть точно. Мы считаем, что это преследование именно по политическим мотивам, если называть вещи своими именами, это политические репрессии. Поэтому наш митинг это против политических репрессий, против политического произвола. И мы хотели провести митинг, в котором мы привлекаем внимание к этому и, самое главное, к необходимости вообще политических реформ в этой стране. Мы считаем, что выборы прошли нечестно, и вот эти выборы мы должны вопрос затронуть. Первый, это тоже один из главных вопросов. Но это самое главное, что мы должны поддержать Макса Бакаева, чтобы его не преследовали далее. Вот так они скажут, они могут по любому поводу его задержать, мы не должны его, чтобы преследовали. Если вдруг чего, мы должны объединяться, выходить на митинги, просить, чтобы требовать, чтобы не трогали. Например, если там в Америке, как сами видите, если одного негра там убьют, там вся Америка встает на уши, а мы не можем ради своего соратника молчим и дома сидим. И хотим, чтобы мы объединились, Уральск, мы давайте объединяемся, выходим, и все города подавайте на это число, на 28 февраля, и все давайте проводим митинг по всему Казахстану. Макс Бакаевтың мына қазіргі таңда қолданып жатқан заңын заңсыз екенін соған наразылық ретінде шығып жатыр. Сосын мына кешегі болған сайлаудың оның да заңсыз екенін дәлелденген. Ол адамдар өздері біздердің бақылаушылардың өзін кейбір жерлерге кіргізбей тастады. Сондықтан біздер шығып осы наразылығымызды білдіргіміз керек. Бұл жерде ешкімді бұзықтыққа шақырмаймыз. Бейбіт түрде осы митингке айтамыз. Бейбіт түрде тек қана. Ешқандай бүлік ондайға шақырмаймыз. Алтибай Беколат Хамитович, гражданин города Уральск, проживаю в городе Уральске, гражданин Казахстана. Я призываю всех граждан Казахстана выйти на митинг и сказать: воровской власти Нуратан, организационной преступной группировки Нуратан, вместе с его хозяином, пошли вы в чертову матерь из Казахстана. Вы недостойны править у нас в Казахстане. 30 лет вранья, 30 лет лапши, 30 лет беспредела этой власти. Мы сыты, народ сыт уже этой власти. Мы не хотим вас видеть больше. Нам не нужна ваша лживая власть, нам не нужны ваши лживые депутаты, которые 10 января были избраны. Месяц прошел, ничего они не сделали для народа. Ни один антинародный закон не отменили они. Только сейчас выделяют им деньги для обучения какого-то якобы. Нахрена такие депутаты нужны, если которых еще обучать надо? Долой воровскую власть. Нуратан, это преступная группировка Назарбаевская. 30 лет вранья. Устали. Где программа 2020 Назарбаев? Где наше сельское хозяйство? Где наша экономика? Вор! Все на мне. Құрметті қазақ елі, мына 28-іне хабарлама беріп жатық қалалық әкімиятқа бейбіт митинг өткізу жөнінде. 500 адамға дейін жаздық, жауапты адамдар жаздық. Ұлықпан Ахмедияров, Бауыржан Әліпқалиев және мен Оқасы Бұрынбай. Мына азаматтық белсенділер жаңа өздерінің ойын айтып жатыр. Макс Бакаевтың жаңа қудалауын тоқтату керек. Ол Атызбанка, Дазбанка 5 жыл отырып шықты. Мәселе ортақ, жер мәселесін көтерген үшін 2016 жылы оған ешқандай несін бітіргесін және заңсыз және оның отыруы. Бірақ та соның өзінде ары қарай 3 жылға ограничение жалғастыруы тіптен заңсыз. Сондықтан батырымызды қолдау білдірейік азаматтар болып. Бүкіл Қазақстан бойынша біздерді қолдап, 28-нің бәріңізде осындай іс-әрекет жасап, ұйымшылдық танытайық. Сонымен қатар мына сайлаудың заңсыз екенін тағы да талап қоямыз, жаңадан сайлау өткізу керек. Түбегейлі сайлаудың өтірік сайлауды, фальсификат жасалған сайлауды алып тастау керек. Қажет емес.
сол тағы да басқа мәселелеріңіз болса, құрметті Орал қаласының азаматтары, барлық мәселелерді осы саяси реформалар жалғастыру, саяси азаматтарға қудалауды тоқтату жөніндегі мәселелер, тағысын тағы тариф жөнінде болуы мүмкін, тағы қымбатшылық жөнінде болуы мүмкін, барлық мәселелерді келіп айтып, өз ойларыңызды білдіруіңізді сұраймыз. Сонымен қатар қазір Қазақстанда 30 шақты активистер ИБС-те отыр, под следствием, 100 шақты активистке 405 статья қолдап қойды. Осының бәрі деген Назарбаев билігінің қазақ азаматтарына, активистеріне қолданып жатқан репрессиясы. Осының бәрін тоқтату керек. Ел бойынша, қазақ елі бойынша мына оралдық азаматтардың бастамасын қолдауларыңызды бір болып күш біріктіріп талап қоюымызды сұраймын қазақ елі. Көп рахмет. Дорогие уральцы и казахстанцы, я сегодня пришел на сегодняшнее уведомление ребят, которые инициативы предложили дать уведомление, что акимат дал разрешение на согласованный митинг. Хотя у нас в государстве Токаев объявил, он слышащий, но он не то что слышащий, но он глухой и слепой. То, что вчера Бакаева выпустили, я Бакаева не знаю хорошо, но знаю по его поступкам, и человек, который заслуживает героя Казахстана, который за свою землю 5 лет отсидел за ни за что. И когда диктаторская власть Назарбаева, Токаева и Касимова собирается после отсидки человека, который отсидел свой срок по решению суда, начинает ее опять преследовать. Даже не выпустив человека, ему дали столько этих указаний, что он не должен ни там ходить, ни так говорить, ни с тем встречаться. Ну, короче, человеку уже заведомо обещали, что вот-вот его посадят. Но я хочу сказать о другом. Мы живем в государстве, который пока правит Назарбаев, который за 30 лет ничего не сделал, развалил государство, разворовал его клан, разворовал наше государство, который до сих пор мы зашли в такой тупик, что за 30 лет не то, что производство, даже вот у нас в Уральске, что было, мы даже не выпускаем туалетную бумагу, которая качественна. И что хочу сказать, назначенцы, которые депутаты, и которых назначили вчера, как Токаева выбрали незаконно, так и депутаты назначили, ну то есть их назначил сам Назарбаев. Как хотел, он 75%, 85%, 90%. Но суть в одном, что мы при его правлении за 30 лет не выбрались с этой глуши, мы еще хуже сейчас в тупике. И кроме того, что долгов государства, мы ничего не заимели за это время. Поэтому я все равно считаю, казахстанцы, вы должны опомниться, встать на свою защиту. Мы должны вправе жить в таком богатом государстве, с такой богатством. Мы должны жить 10 раз лучше, как сейчас живем. Поэтому я еще раз призываю народ 28-го не то, что там защитить кого-то, защитить нашу свою свободу, защитить наше будущее, наших детей. И чтобы эта власть, которая не справилась за 30 лет, пусть уйдет добровольно, не мешая, без крови, мирным путем мы должны сменить. И должны выбранные люди руководить государством. Выбранные, но не назначенцы, которых назначили люди. И теперь за 670 миллионов собираются учить их чему, уму, разуму. Как кнопку нажимать, что ли. И у нас, допустим, как этот сказал Мами, который разваливший КТЖ, теперь говорит, как в Финляндии жить. Какой Финляндии там одну кнопку нажимать не знает за что. Это сам Мами, который, когда Назарбаев хваленой программой 7-20-21 спросил у него, сколько стоит квартира однокомнатной в Астане, он стоял полчаса, мялся, как двоечник, не мог ответить, и помощь зала подсказала, что эта комната стоит не 3 миллиона, а 10 миллионов, которые никто, равно средние рабочие, средние служащие не могут получить. Поэтому я считаю, что нам с этой воровской властью, с диктаторской Назарбаеву надо кончать. И когда Токаев говорит, надо жить по средствам, я удивляюсь, как у нас в таком государстве 18 миллионов, который представляет мегаполис любого государства, какое городского населения, допустим, 2 раза меньше, чем Токио. В одном городе живут. А у нас столько депутатов-дармоедов, и пока мы не избавимся от них, нашему народу ничто не светит. Объединяйтесь, вставайте, давайте, чтобы люди проснулись, и люди выбирали свое. Выбирали своих руководителей, достойных руководителей.
В общем, біздер мына 28-іне бердік, мынау ескерту қағазын бердік. Енді біз 28-і шығамыз, міндетті түрде шығамыз. Соны бәріңізде бізге қарамай, каждый мына адам өзі келіп мына 28-іне шығыңыз. Енді отыра берсеңдер болмайды. Мына көрдіңіз ғой, Макс Боқай қысым көрсетіп жатыр. Мына біздің Лұқпанның өзіне тек қана қысым көрсетіп жатыр. Мына снимать етуге жібермей Атырауға. Сондай мына каждый адамымызды қорғап қалайық, қорғап қалсақ бізде каждый өзімізді қорғап қаламыз. Солай бірігіп өз-өзімізді қорғауымыз керек. А то мына ору билік уже заңды өздері бұзып, өздері не істеген соны істеп жатыр қазір. Тоқтату керек мына. Кімнің телефон? Следующий. Желающий. Жиырма сегізінші ақпан күнгі хабарлама жазып жатыр. Сосын белсенділер барлығы қол қойып жатыр. Люди ставят свои подписи под обращением. Тығыздап ана орын қалсын ба? Артында орын бар ғой. 28-ші ақпан күнгі қалалық әкім. Один инициаторов данного обращения, то есть уведомления, был пан Ахмедьяров, главный редактор газеты «Уральская неделя». Подпись ставит гражданский активист Айсаут Мухтар. На 2 места я подаю. Ставит подпись. Василий. Особо. Болат аға. Мақсат Айсау қол қойды. Мен қол қойдым. Бауыржан Арқалиев қол қойды. Қол қойып жатыр. Мен жақсы митингін сөйлеп қалған енді. Давай нұрылтан деп. Бүгін аяз да? Ашық әкім. Жүрсенге де. Темірболат Абдрашев. Мұрат Бейшев. Кім қалып қойды? Болат аға. Қойды. Зачем нам написать там 10 штук? Я сказал, С той стороны становись, если там екі жаза беремін. Мына екі заявление. Екі орынға рұқсат етілген. Сұршы. Өздері қарайды. Жоқ, менің. Неге? Я хотел рассказать. Давай, ручку бар ма? Просто 12-й столик подхожу. Потом можем подождать, когда полицейский подойдет, и ему будут все это сливать. Подойдем, куда торопимся? Аслан Джамалиев. Сен называешься в село, сен пенсиядан беремін, 2030-да беремін. 2050. Ручка жүзсенге деген Назарбаев сияқты 2030-да беремін. Назарбаевтан үйреніп алыңдар. 2030 или 2050. Анда бар. Екі Они решат, когда дадут.
Результат когда там? Я написал о том, что в ответ даем в течение 3 рабочих дней. Ближайших. 3 рабочих дня. Ну, в среду должны быть. Че, готов? Да. Все подписались. А у нас какие права есть? После 3 дней у нас какие права? После 3 дней у нас какие права есть? Обжаловать. Нет. Везде агитацию, если получили положительно. Проведение уведомления. Уведомляем вас о том, что 28 февраля 2021 в городе Уральск на площади на набережной реки Урал по улице Пугачева будем проводить мирные собрания. Там экологический, эколого-географическое общество, да? Эколого-географическое общество, да? Не отырмын да? Не. Мынау неге перевалочный роща жөнінде соны қорғау үшін. Ага. А что, адрес не будешь писать, Оскар? Так, что там? Ну, с фамилией, инициал и адрес и роспись. Вот смотрите, сколько людей пришло. Да. Смотрите, эти снимают. Что, потом облавы за СМЗ полицейских, а? Кто-нибудь здесь сядет. Бәрі сен жақсы өмір сүрген, осы келмейтін, Ну, вот подаю я. Молдова, да? Отметку.